Kurwa sensemo ya Nyaribari chachi yotoka imeye county ya Kisii nigo abasai kurwa sensemo yubono banyareba gwesokya na korosyo omo anana sekyo mbekiri batebire mbali go chiwanja Gotumekwa na banasiasa abasabo kurwa sensemo ya Nyaribari chachi nigo batebira samatuka mange babere bagotumekwa na banasiasa asa okoleta chibura burna bwe gogotora no murembe egento batebire buna mbali go chiwanchirana anana sobo choryo bonene buli bosyo omurikeito mirdedi mumanyi norobotyo rwa senchira Obachori obonene kobogenderete koba ange bono nigo abasai na barubo bagenderete kweroberia gwetera ebyombe ao ilio gwetanga Gotumekwa bobe na banasiasa asechinga kiechi abasai kurwa ebunge Nyaribari chache nigo bono bachakirie ekiombe kyabo aseganga ya benene ere kwegendereria na boigo gwetanga kurwa ase ebikore bitari bironge ibyo ase amatuka mange byabeire bikubwatanigwa na barubo asa matuka abeira mange twabire to Gotumekwa asokota chiburugu na abantu batebire bagero ndiye twamire gatokore to kunchururia asikuru ayega buno turega turi representative chikuru kire ward ekereka ne ya turi ga no make sure nga ward chitungura bakire chinga kichiri twara goteba chekire na bari bande bonsi batagete kwe banga ngangoro tabare eburugu ende onsi to badinga basukija me karabasae gonjoire ande tuwe bangire rero ndiye togocha kuneke mububu abasai twaimukira igoro tutete konyore bintu bibiro asiria mesa igoro tutete kora manye bintu bire ku bedroom, so we are ready. The only thing we need abasai bari bande abari batara amanganya banyare wisoki tuwatirana so bwabo Naende to launch ebidiri ito officially we have come out strong. Naende we are going to give a directive to our fellow youths of our constituency here in Nyaribari Chache, which was here stop again. Chinga kiechio omunyakerogo bwe kiombe kya abasai kurwa abo machoge nere nigo aganirie abasai gotwara obomo na gwetanga Gotumekwa bobe ase chinga kiechi chobo chori. I'm calling youths in this constituency and in the county. Igatoba amo, we're fighting for unity. Youths for a long time to Gotumekwa bobe na banasiasa, kuleta chaos and other issues. This time round, we are starting youth councils in every constituency so that at the end of the day, we have a Kisii County Youth Council. Moretayale kiombe kikitwale chingu. Yes. Moretayale toge andabosi obune vijana. Yes. Nyaribari Chache Youth Council hoye. Hoye. Nyaribari Chache Youth Council hoye. Hoye. Gombi yamono sana na ande tutagete kiombe keiga twabere togo tebigwa matuka mange nge vijana na barai ba mambi tutagete koganya mambi tutagete 92 tonyara ko batogo sami kurgoni ko mentor inde na mambi yuego ikwanyoranga ntole abarai barakonye society. Yingo reporter ya egetaseni kia Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi.